Iyaro sitongenna idi dalam kehidupan ini, iyatu jiwae, iyanaro rahasia. Rahasia itu sebenarnya Nuru Muhammad. Iyanatu nakkeda, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtul makhluk." Seandainya taniako Muhammad, degaga sewa-sewa upakengka. Jadi sininna iya engka kui lalenna lino, di situ ada Nurun Muhammad. Iya kokkui tauwe makkeda te rahasia, iyanatu nengka yaseng sikkiri rahasia. Kalau kita buka dalil-dalil tentang zikir, ternyata ada ditemukan kalimat salawat yang berbeda. Kega? Bentuknya fi'il madhi. Sallallahu ala Muhammad. De nakkeda Allahumma salli. Yako makkeda Allahumma salli, berarti itu fi'il mudhari. Sekarang dan akan datang. Tapi yako makkeda sallallahu ala Muhammad, itu fi'il madi, bentuk lampau. Magi nengka bentuk lampau yang dipakai dalam mahallul qiyam dalam kitab Barasanji. Iya nabaca teko makkedde, magai? Nasaba sallallahu ala Muhammad adalah salawat Nuru Muhammad. Nasaba depa napancaji ale mallahiranna nabitta, nappai nurna, nassalawa memang na malaikae. Maka salawat sebelum jadinya jasad adalah sallallahu ala Muhammad. Jaji mani watakkale mallahiranna nabitta, nappa nabaca malaika, "Allahumma salli ala Muhammad."